Deuteronomi bung 20. Kidouna toh kisai. Na melmate uh dou dinga na kuan ua sakol kangtalai nou sanga mite tamzaw na muh chiang un na lau ding uh ahi kei. Aigupta gam apan nou honpi khepa Toupa na Pathian uh na kiang uah a om hi. Kidou dia na kuan dek chiang un siampu in mipi va naih henla, houpih henla, a kiang uah, Israelte aw, za un, tuin na melmate uh dou ding na hi ua, na lungtang uh patausak kei un, lau kei unla, ling sam kei un, amaute lauhsakin om kei un, noute hon tonpih a, na melmate uh hon dousak a, hon hondam ding Toupa na Pathian uh ahi, chi hen. Mi pawl li galdouna a awlsakte. Heututen mipite kiangah, inn thak lam a lan nailou na om uhia? A inn ah pai kik nawn hen. Kidouna ah a va si kha dia, midang in a lan kha ding. Grep huan bawla a gah ne nailou na om uhia? A inn ah pai kik nawn hen. Kidouna ah a va si kha ding, midang in a ne kha ding hi. Zikham a kiteng nailou na om uhia? A inn ah pai kik nawn hen. Kidouna ah a va si kha dia, midang in a kitenpih kha ding, chi in gen hen. Heututen mipite kiangah, lau leh patau na om uhia? A inn ah pai kik nawn hen. A ua a unaute uh lungtang amah lungtang bangin a zulsak kha ding, chi lai uhen. Huan hichi ahi dinga, heututen mipite kianga thu a gen khit un, mipite makaih ding sepaih heutute a sep ding uhi. Gamdang khopi a galdou dan. Dou ding khokim a na va tun chiang un lemna thu gen phot un. Huan hichi ahi dinga, a hon kileppih ua, a na kihon uleh hichi ahi dinga, huai a mi om tengteng na sem dia na goih ding uh ahi dia, na na uh a sem ding uhi. Hon kilempih utlou a, a hon na dou ding uleh umkhum un, Toupa na Pathian un na khut ua a hon piak hun chiangin pasal tengteng namsau in na that vek ding uh ahi. Numei leh a taneu chikchikte uh, ganta leh khua a thil omte leh huai a gallak thil tengteng nou a tuam dia na lak ding uh ahi. Toupa na Pathian un a hon piak na melmate uh apan gallak thil na ne ding uhi. Hiai namte khua hilou, na tenna ua kipan kho gamla tengteng huchibangin na hih zel ding uhi. Gamchiam khopite a galdou dan. Toupa na Pathian un luah dia a hon piak hiai namte khuate zaw, Toupa na Pathian un thu a hon piak bangin a hing peuhmah bangmah na hawi ding uh ahi kei. Hitte, Amorte, Kanante, Perizte, Hivte leh Jebuste na hihmang vek ding uhi. A pathiante uh tungah hih zel un, thil kihhuai tengteng a hon sinsak louhna ding un hihmang vek un. Huchilouin zaw Toupa na Pathian tungah thil na hihkhial kha ding uhi. Sing phuk louh ding. Laktuma na dou uh khua sawtpi na um chiang un a singte uh na heipi in na phuk ding uh ahi kei. Na nek ding uh ahi ngal kei a, huai khopi douna a zat dingin leng na phuk ding uh ahi kei. Huai gama singte mihing hinna ahi ngala. Himahleh gah neilou singte bel phuk in na hihse thei ding ua, na doute khua ah khua na lak zoh masiah uh a douna vanzat in na zang ding uhi.